Muaj no qheb mus qheb los li no. Ok, daim no daim ua daim slide li no. Qheb tod soj. Daim no daim ua qheb slide no. Ces qhov tom no ces qhov uas ua kom daim slide no mus teem rau. Qheb rov qab qheb dua. Maj mam rub los mus. Daim no daim ua qhov rooj ua slide no na. Kuv ces ua slide no nws haib dua no na. Lub tsev no mas lub thaum ub los es nyuam qhuav ua es tsis tiav ntawd no mas, nrog lub tsev rau khoom. Koj soj tom no, koj mam slide dua soj. Ces qheb los me tub, qheb los. Qhov rooj mas tsuas ua slide no xwb mas thiaj li tsis tshua khaum kev no, thiaj tsis muab daim qhov rooj no qheb dav dav li no. Saum no ces thaiv li no xwb. Rov qab qheb dua los. Rub li no, ces slide li no xwb. Ntawm no yus paj kauj yus xwb os. Tsuav koj yuav rau tus hlau ua kwj no ces ua no xwb. Thawb mus los. Haib li no mas thiaj li zoo na, tam sim no lub tsev no ua tau ces muab ua slide li no no. Ok, yuav no lauj.